Ini dari hospital Dasket Opken. Kalau kerajaan Malaysia dia kasih free. Baby, let me see it. I just wanna eat it. Hai, assalamualaikum semua. Hari ini saya mau kasih nampak obat-obat si baby yang dia sakit teka, batuk sampai berdarah tuh. Ini ada dibagi 3 jenis. Yang untuk batuk baby yang masih kecil di bawah 1 tahun. Oke, ini adalah untuk kalau tersumbat betul kan, di satu titik, satu lubang hidung lah. Ini adalah Iliadin. Nah, 1 titis 2 kali sehari. Ini RM22 beli di farmasi. Nah, made in Spain. Ini untuk hidung yang tersumbat lah. Ini dia tidak pakai lah. Yang dia pakai ada 2 nih. Ini dari hospital Dasket Opken. Kalau kerajaan Malaysia dia kasih free. Lepas itu dia suruh beli di farmasi juga. Ini farmasi RM35 30 sen. Ini untuk cuci hidung, keluar yang hidung tersumbat tuh. Ini made in France juga. Ini adalah air laut katanya. Air laut. Kalau kita sudah paham dia punya hidung tuh kan, terus keluar semua ininya. Ini dia punya cara paman sudah yang tadi. Ini. Oke, di dalam begini Steamiar. Dia begini macam ini di dalam 100% natural. Tangan siapa juga ini. Physiological beginilah. Air laut katanya untuk baby. Oke, buka begini saja, lepas itu tekan begini, dia akan keluar air. Kasih masuk di lubang hidung. Ini lembut nih untuk hidung baby. Memang bagus sangat nih, bagus. Si baby pakai 2 hari sudah, alhamdulillah oke sudah nih. Nah, tengok bahasanya pun. Oh, ini ada bahasa Inggris. Gunakan 2 atau 6 kali sehari. Ini karena saya pakai 4 kali kalau tengah malam itu kan dia tidak boleh bernapas sampai batuk sebab banyak kan. Nih banyak ingusnya, dia tak boleh buang. Oke, dia macam ini penutupnya. Nah. Oke, dia katanya dia punya bahan nih air laut. So dia apa tuh original. Pas itu di ini dia ada dikasih dia begini nih. Ini boleh buka 1 hari saja. Kalau sudah 1 hari biar belum habis kita buang. Dalam ini 5 ml. Oke, macam ini yang saya sudah buka tuh. Dibuka, dikasih patah nih, baru kasih tebal. Ini lubangnya dicucuk di sini. Terus ini dikasih masuk di hidung baby juga. Ini kira dia sama macam ini lah, macam ini, tapi ini kuat sedikit. Sekarang pakai ini dia oke, ngam sama dia si baby. Oke, itu saja. Terima kasih karena menonton. Assalamualaikum. Kakak jadi ladybird. Hai baby. Hai. Apa kabar baby? Baby, semoga cepat sembuh baby. Meow. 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 Kakak Ipa sana. Dia di dekat. Gigi, bro. Macam mana? Gigi jaje. Gigi. Ijat. Hai cuman. Ya orang comel. Hai.